ang maeksperiensyahan sa bugos nga Visayas, Occidental Mindoro, kag Palawan, lakip man ang Kalayaan Islands. Sa syudad sang Bacolod, kasarangan naman nga pag-ulan ang maeksperiensyahan buwas sa hapon. Ang temperatura matyagan sa 25 to 32 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutlak las 5:53 kaina, magatulog naman las 5:59 karon sa hapon. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Yes, good morning! Of course, Sir Alex Monteza, June Mariradok, good morning man, mga ka-Energy Fans Club. Always watching FB Live here sa La Castellana. God bless and stay safe. Sir Alex Fuentes, ari naman siya, Manuel John Ongran Kapal. Good morning! Kay Lola Turing, good morning dira sa imo. Manuel John Ongran Kapal, ay nabasa ko nagali. Athea Kim Eriman, good morning man. Otay Benedicto, nag-monitor lang sa Victorina Heights, Mansilingan. Sir Michael June Season, good morning from Chatu Elise, Paranaque. Salamat. Kay MJ Minerva, good morning man. Kag sa pamilya de la Peña sa Barangay Enclaro, kag pamilya Quezon sa Hacienda Santa Teresa Pocatod, Binalbagan. Hambal ni Sir Alex Montez, ay ni Judith Horta de la Peña. Hambal niya. Okay. Dizan Jean Marie Terol, good morning man, Aksyon Radio. Of course, Major Romeo Vargas, ang Himamaylands City PNP. Thank you so much for watching, of course. Major Wilfredo Benuman, ginbalik na siya sa... din siya kanina. Doon ako sa Ibi Magalona? Yes! Balik naman to siya? Oo. Ate, may kasag na sa birthday mo. Yes! Kag si Captain Joseph Katunina, balik naman sa Valladolid. Yung bang balik sila. Yes! Ate Mayo, kaya naman da si Captain Binoman sa Ibi Magalona. Yes. Sige. Tita, lang. Request ka to kasag siya sa birthday mo? Ha? Request ka damo ta kasag yung iban putsun kupuli. Kabalo na na saya. Kaya iban putsun kupuli kung damo na bla. Yes. Kung hindi maubos mo na isa kapungkuan. Tita Mary Jane Haveliana, good morning. Salamat gid sa pagpamati. Of course, kay Star dira kay Karen. Good morning. Good morning. Yes, oo. Kag sa kay Maria Teresa Linaha Kaya, good morning man. Jean Buarom, Maing Aga, Rose Wenner. Kag sa kay amigo Kumawi Kanyada Jr., good morning. Jesselyn Andrada Tiangson, sa may barangay Mansilingan. Mary Jane, naalawag mo na gina, no? Si Mary Jane, lawag. Si Reggie Granada, Pasicolaya. Wala pa. Pasisola, good morning man. Bert Herapusco Caraballo, ara siya sa hypermarket, kunog Sandumanan. Okay. Ben Dur, primo, may agad na sa imo, no? Neil Brian Valuis, Elizabeth Malaka Gamala, ma'am, good morning sa imo. Kay happy birthday gali sa bata ni Jean Marie Tirol Dizon nga si Pau Pau. Happy birthday, Pau Pau! Happy birthday to you! Kay Rosemary Candia, Inday Blaza, good morning mandara sa imo. Good morning rat kay Migo Taturko Jungko. Yes, may nag-appear the Action Boyo. Help us reach our goal this March. 6,100 stars pa. Ba nakabutang di may ara ta ni gani. Target goal. The goal. 600. 6,100 Sang plus. nagligad to daw nag-congratulate na to nga may 5,000 nakita nga stars. Ang wala akong nag-congratulate kita. Kita ni Aksyon Dorel. Congratulations. Nga nag-congratulate ang Facebook. Dapat ganoon si Mel kada bulan. Charot lang. 10,000 lang tombal mo sa akon. Ang insan kasi mo. Ate guro 10,000 lang to nga amo gani nga siling ko ta may kwanta dapat. Mare nami pagid may ano kita. Tiambali Ma'am Kelly Jelly nga sige lang ma-reach ta na. Sige. Ma-reach ta na. Aksyon Balita Morning Edition. Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, 6 minutos na kaligad sa tak ng alas 7. Sa detalye na sa aton nagapanguna nga mga balita lokal. Ginatunan sa karon sang Emergency Operation Center ang posibilidad nga pagpatukod sang drive-thru vaccination center sa syudad sa Bacolod bilang kabahin sang vaccination program.
sang syudad. Sunod kay Dr. Chris Rongon, ang EOC Deputy for Medical and Data Analysis, ini nga konsepto ang ipresentar ni Mayor Bing Lunardia bilang pagsunod sa estratehiya nga ginhimo sa isa ka estado sa pungsod Amerika. Duga pa ni Rongon, magluwas sa mga ospital sa Bacolod, ginakonsiderar man sang EOC ang posibilidad nga pagtukod sang vaccination center sa pila ka mga malls sa palibot sa syudad. Ini nga lihok ang nagatuyo nga ipabatsyag sa Bacolod noon ang availability sa mga vaccination centers sa tiyon nga mag-umpisa na ang mass vaccination. Sabay ginatunan ka pa nga mapaset up kita sa mga drive-thru nga vaccination centers, no? Si Mayor Bing sang kagabi may ginpadala sila sa aton nga Viber group sang isa ka video nga ginobra sa Estados Unidos nga inisyatibo sa isa ka state nga daw drive-thru nga vaccination center aton-atunan kay set up. Ginapahanumdum naman ni Bacolod City Administrator M.A. nga hindi magkumpiyansa ang publiko subong nga may pagsaka sa kaso sa COVID-19. Sa interview sa Aksyon Fighting Line, ginako ni Ang nagmonitor ang pagsaka sa kaso ilabi pa nga wala man naguntat sa biyahe gikan sa mga lugar nga may pagsaka sa kaso sa COVID-19. Apang sa piyak sang pagpasiguro nga kontrolado ang kaso sa syudad, ginpahayag ni Ang nga may paghanda na ginahimo kaangay sa pagprepara sa mga pasilidad kag iban pa nga mga kinanglanon. Isa sa ginakonsiderar man sa syudad sa pagsaka sa kaso among close contact sa mga nagpositibo sa virus sa diin, magpamilya man ang mga nagakalatnan. So, nagtampante kita gamay, muna siguro ang rason nga medyo, kumbaga we were caught off guard. Wala kita napakangaman, naggulpi, nagsaka ang aton cases. Dugang ka nga may mga LSI kita kag-4 nga nag-positive. Si Bacolod City Administrator M. Ang. Padayon man ang ginahimong recruitment sa Emergency Operations Center sa siyudad sa Bacolod para sa mga medical workers nga magabulig sa siyudad bilang COVID-19 vaccinators. Sunod kay Dr. Chris Rongon, ang Deputy for Medical and Data Analysis, iningatikang ang kabahin na sa ila ginahimo nga pagpanghanda para sa ginapaabot nga mass vaccination sa tiyon nga mag-abot na ang bakuna nga gin-order sa siyudad. Doon pa ni Rongon, mayara na sa pilar ka mga grupo kay eskulahan nga ila na suglanon angot sa among programa. Sunod pa kay Sorongon, masobra sa 1,000 ka mga volunteers ang ilagi na kinanglan bilang mga vaccinators kag support team sa 27 ka mga vaccination centers nga ginpreparar sang syudad. Sa 27 kompleto na aton team. Sa subong sini sige pa aton recruit sa aton mga volunteer doctors, tapos sa aton mga commitment gikan sa aton nga mga private sector partnership like sa mga nursing schools, mga medical schools in place maina. Ang dugang nga pahayag ni Dr. Chris Sorongon. Siban pa nga balita lokal, ginalaungan naman sa Provincial Veterinary Office nga masapakan kang matagan man sa ayudang hog industry kung madayon ang ginaduso nga pagdeklarar sa national emergency bukod sa African swine fever. Sunod ka Provincial Veterinarian Dr. Renate Decena, kung ma-aprobahan indemnity fund lang ang pondo kag wala na saad nga hatagan man sa suporta ang iban pang mga hog raisers para sa dugang nga produksyon. Ginpangabay man day Decena sa Department of Agriculture nga kung mayara na sang pondo, hatagan prioridad ang pagpatukod sa laboratorio nga makapatiyan sila sang test may kangtanan sa ASF. Sunod kay Decena, mas mapos mamonitor kag mabantayan ang mga baboy kung mayara sang kaangay nga proseso. Naibalaan umpisa tuig 2019, naglambot na sa 15 milyones pesos ang nagastos ng probinsya para manginhilway sa ASF. Sa karon, nagapasalamat si Decena nga napabilin nga ASF-free ang Negros. Ginkumpirma naman ni Police Corporal Johnny Palma, warrant officer sa Police Station 10, nga nakapiyansa ang Barangay Secretary sa Barangay Felisa sa 7 sini ka kaso nga mga tubang may kangtanan sa isyu sa Social Amelioration Program. Sa interview sa Aksyon Firing Line, gitpahayag ni Palma nga ilagin kadtuan ang balay ni Stephen Halandoon, Secretary sa Barangay Felisa, agud mag-service ang warrant. Apang ginpakitaan sila sa mga dokumento sang natungdan nga nakasaad ang balor sang ila sini nga piyansa kung ginpiyansa. Sunod kay Palma, naglambot sa 630,000 pesos ang piyansa nila doon sa 7 sini ka kaso nga may tag 90,000 pesos ang piyansa kada isa. Sa pihak kabahin, at large naman ang duha pa kakaupod ni Halandoon sa kaso nga mosanday Rose Joan Estador, ang liaison officer, kag Corazon Latosa, nga isa naman kapurok president. Baliging namon sir, ging check namon ang iyang release order. Bali 7 ni siya ka pages kay 7 ka criminal case. Pirmado man sa tanan sir, kag may mga official receipt man sa nga number sir. Bali kada pages 90,000 each sir.
Oo, 7 ka pages. Mga 630,000. Sa katapusan nga balita lokal, designar naman bilang bagong station commanders ng Bacolod City Police Office Station 7 si Police Captain Elmer Bonilla. Si Bonilla magabulos kay Police Lieutenant Michael Tuburan nga karon designar bilang Deputy Station Commanders ng Police Station number 10. Nagabalik naman bilang Station Commanders ng Police Station 5 si Police Captain John Christopher Masangkay. Magapungko naman bilang Deputy Station Commanders ng Police Station 5 ang Satuanay Officer in Charge nga si Police Lieutenant Marvin Bolivar. Samtang nagaserbe naman bilang Deputy Station Commanders ng Police Station 8 si Police Lieutenant Honito Pastrana. Naibaloan nga si Bonilla masangkay kag Pastrana ang napaydalom sa schooling para sa ila sini nga promosyon. Sinovac ginaduso nga gamiton nga bakuna sa mga senior citizens. Samtang COVID-19 mahimo nga mangin seasonal disease na lamang. Ang detalye sa aton Balita Nasional sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Jen Marie Terol Dison nagpasalamat kay nami kadlaw ni Pau Pau. Ginkantahan ta siya. Oo. Ang birthday niya. Yes. Pau, nami kadlaw mo, hindi kami imbitado na sa birthday. Wala guro. Galing kay Neil Bryan, sige, kay Neil Bryan Valois, good morning. Jocelyn Song Comedia, good morning dira sa imo, good morning kuno sa iya nga mga pakaisa dito sa San Diego, California. Si Donna Robles Prodigalidad. Yes.
Si Ma'am Vanessa Mayo, nagpadala na naman sang 45 stars. Amo na lang ako no bilin. Amo lang bilin siya ako nung load. Yes. Kaya nagpadalaman sa kina pa 50. Oo, so 95 na. Thank you so much, Ma'am Van. Hindi na, ang basi, makita ni ko nara, kung na kay ipasa load ta ka, galing kiting Scratch lang. Scratch. Christine Vinies Villalobos, good morning man, good morning ko na sa Energy Fans Club. Si Press daw, ay ko kita kay Press out. Gano'n mo siya, ano naman ginabisihan niya. Tulog naman siguro pa. Sinitulog naman sa bayda siya. Alas 7, kuno daw ginasikaran na nasa kundip sa mabugtaw. Ala, sino kasi ka? Ambot siya ko siya. Kalain ba? Gimo, Clarito. Bugos ka para sa kuno sa Barangay Buena Vista, Gibong, Pontevedra, nagapadayon sa pagupod sa inyo programa. Wow. Sige, kay Remar Hicano Halyasgo, may agaman. Kay Rose Wenner dira sa Germany, ha? Kagkaya sa Kate Cardones, good morning dira sa imo. Yes. Action boy, wala pa ka bayluan. Nay, sila nga duwa. Sang? Si Major Benuman, kag si... wala pa? Wala pa. Nauna lang ko, nag-order na pa isang ako. Nag-order ka lang nga daway ka man ginambala ni PD nga ipabalo na da nga baylon ko sila. Dason lang. Dason lang. Way ka man nambala ni PD? Ha? Way ka man ginambala ni PD? Wala pa. Basi ganito dugay. May Sobra- memo na ako dugay-dugay. Sobra ka pa kay Abigail Dulasco. Nauna lawag. Ma'am Julie, sige gida. Kag si Migota Elmer Bonilla, major na siya. Di ba? Major Elmer Bonilla. So sorry po. So sorry po. Major Elmer Bonilla. Kaya da bago na promote, no? Yes. Sheila Alagos, may agaman. Galantaw galigapon si Ma'am MJ Minerva, Tita Mary Jane Minerva, Tito Ricky, kamusta ka dira? Good morning. Anong kadlaw mo man? Ha? Oo Kay Anthony Makilan, good morning. Greet nilang ko ng family Makilan. Si Joval Trinidad, good morning man. From the rising city of the South. Kaban-Kalan. Yes. Yes. Kay Maria Rivera Murayama, watching live from Japan with love. Wow. Huwag kita kakadto sa... Arigato gozaimasu. Huwag kita kakadto yapon sa yato nga kwan. Wala pa, Comedy no? bar, no? Gusto mo kadto ta karon? Mabar hopping. Gusto mo bar hopping ta karon? Pariyo, sa utok ba? Sige, hagida. Sa akon maninay. Sino? Ma'am Eleanor Fukuda. Sige. Kay Ma'am Eleanor Fukuda, kay kaibigan natin Phil Alon Sagay, of course, good morning. Sir, napalambot mo na. Sa kay Rodolfo Jaime Jr., ga-monitor sila Jaime family sang magsungay, kag especially Espanyola family sang Pahanukoy, halin kay Nonoy Jaime. Good morning. No? Rochelle Evangelista, ka-sexy kano kay Aksyon Eden. Ay. Babaw pala nakita nyo. Babaw pala nakita. Babaw pala nakita mo. Joke. Makita mo. Tiling ni Maria Rivera Murayama, nya kadto kamo Tito Boy. Tindi man? Excited. Kadto na kamo Tito Boy, gahulat di kami sa inyo. Excited na kami bala sa inyo magkadto. Oy. Wow. Sana all excited. Daso naman na. Anong takaroon ino kay daw tani dito mo na tadampi karon? Oo. Galing kay basi kung duway ta ka siguro kung ano oras na to maka Hindi lang magano pasalig. Hindi lang ko magpasalig, no? True. Pero sige lang malusot din kami nada. Kaya parang namin na kadto tayo mga Friday o weekend. Sige. Sa iya nga comedy bar, no? Ay, ari si Melvin Sofia, oh. Sino si Melvin? Si Melvin Sofia, oh. Niya mga wisdom, magandang gawa. Ay, sige, yagidari mo giday. Jun Ceballos, kaangayan ka na sa imo sa dress mo. Thank you so much. Watching from Sumag. Si Ma'am Hana May Cirilio Orense, watching from Japan, man. Thank you so much. Si Congress, si Ma'am Vanessa Mayo, gasend man isa sa kompleto. Tanan nga mong rama, gasend sa lista. Grabe. Mo nagkaubos ang load niya. Magkakaubos ang load mo, ma'am. Magana-gana lang. Actually, bisan din siya mag-send, kuhan man na siya, sa FB page naman siya, tanan naman siya. Si Ma'am Van, dito mo damo-amot, ganyan sa aton, sininga gift-giving soon. Man, Grabe. Siya gina diyo. ARB and Mayo, ano ni Guro? ARB Mayo and gift-giving. Oo. Aksyon Radio Bacolod in cooperation with Mayo Clinic.
Nayan mo na Ha? sa in cooperation with Uy, Mayo Mayo Clinic. Clinic. Grabe, social! Sige. Pwede ka nang kapod sa comedy. Pwede ka dyan. Balong ka ako na isa sa namihan, kung magkanto, ang mga comedy bars mo kayo daw kasadya, blayaw, no? Enjoy lang. Sige, standby kita na sa aton ng mga balita national. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:24 sa Italia na sa aton mga balita nasyonal. Ginapahayag sang Food and Drug Administration nga kinahanglan sang Chinese firm nga Sinovac Biotech kag sang distributor sini nga magpasa sang datos nga nagapamatud nga safe ang bakuna kay epektibo para sa mga may edad. Ginimo ni FDA Chief Eric Domingo ang palayag matapos i-anunsyo ni Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr. nga plano sang gobyerno nga mag-usar sang bakuna para sa mga senior citizens. Sunod kay Domingo, natalana pa nga maghatag sang datos ang Sinovac nga gamiton para ma-revise ang ila emergency use authorization. Palayag pa ni Domingo sa piyak nga nagwa sa mga pagtuon nga may manubo ini nga adverse effects sa mga may edad apang kinahanglan ang aktual nga datos. Ginmando naman ni Presidente Rodrigo Duterte ang pag-usar sa 525,600 ka doses ng AstraZeneca vaccines para sa healthcare workers kag medical frontliners sa mga lugar nga may na-record nga pagsaka sa COVID-19 infections. Sunod ka Presidential Spokesman Harry Roque na sa mando sa memorandum nga ginpirmahan ni Executive Secretary Salvador Medaldea. Dugang pa ni Roque, tuyo sang mando ang mga magamit ang AstraZeneca vaccines bilang una nga dose ng vaccination para mas madamo nga frontline healthcare workers ang matagan sang proteksyon. Ginpasalamatan naman ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. ang presidente sa amuman nga desisyon. Ginligwat naman sa National Task Force Against COVID-19 ang nauna nga memorandum may angot sa pandemic-related restrictions sa international travel. Sa Memorandum Circular No. 6 nga napitsahan Marso 18, 2021, ginklaro sang NTF nga ginatugutan nga makasulod sa Pilipinas ang tanan nga Filipino citizens, lakip na ang hindi overseas Filipino workers. Ginasaad man sa circular nga suspendido ang pagsulod sa mga dumuluong halin Marso 22 tubtob Abril 21. Samtang gidbahag sang NTF nga subject sa arrival quota nga gitalana sang Department of Transportation ang mga Pinoy kag mga exempted nga foreign nationals sa Marso 22 tubtob Abril 21.
Gika naman sa Central Visayas ang dako nga bahin sa COVID-19 P3 variant nga una na diskobrihan sa Pilipinas. Sunod kay Department of Health Epidemiology Bureau Head Dr. Alethea de Guzman, sa 98 ka mga kaso nga na-detect nga positibo sa P3 variant, 80% diri ang nagikan sa Region 7. Gina-verify pa sa DOH ang lokasyon sa 20% sa mga kaso bangon mahimo na test sa iban nga lugar. Ang mga pasyente apan nagatinir naman sa iban nga rehiyon sa pungsod bangod sang mas ginpahalog nga paghulag sa karon sa mga tawo. Ginatunan naman sa DOH ang epekto sang P3 variant nga may N51Y kag E484K mutation nga makit-an man sa UK, South Africa kag Brazil variants. Sunod pa kay De Guzman ang N50Y1 mutation ang report nga mas makalalaton samtang ang E484K mutation naman ang mahimo man makaapekto sa kaepektibo sang bakuna. Sa duga pa naton nga balita nasyonal, mahimo mangin seasonal disease na lamang ang COVID-19 pareho sa mga trangkaso, ilabi na sa mga mabugnaw nga lugar. Sa report sa United Nations, sa ilas ni expert team nga ginatatuan sang 16 ka miyembro nga nag-imbestigar sa ginalinan sang virus sa Wuhan, China, may indikasyon nga mangin seasonal menace ang virus base man sa pagtuon nila sa kalidad sang hangin kag temperatura. Sa piyak sini nagpanumdum ang mga eksperto nga hindi pa dapat himuon nga basihan sa mga gobyerno sa bugos nga kalibutan ang sahi kag kalidad sang panahon kag klima sa ilang pungsod sa pag-relax sa mga pagsulundan batok sa COVID-19. Sa unang kabahin sang pandemya, nagtaas man ang kaso sang COVID-19 sa mga mainit nga lugar kag wala pa sang ebidensya nga hindi iniliwat matabo. Ginklaro naman ni Defense Secretary Delphine Lorenzana nga wala pa sa karon ginaistoryahan sa National IATF ang posibilidad nga pagpatuman sang estrikto nga lockdown sa mga lugar nga mayara sa natabo nga pagtaas ang kaso sang COVID-19. Sunod kay Lorenzana, yara na sa kada LGU ang paghimo sang tikang agod mapunggan ang paglala sang sitwasyon paagi naman sa pagpatuman sang health protocols. Sunod pa kay Lorenzana, umpisa nga nag-abot ang unang batch sang COVID-19 vaccine sa pungsod. Hindi lamang ang publiko ang nagahatag sang kumpiyansa kundi ilagip na ang mga LGU nga naghalugman sang ila ginapatuman nga enforcement sa regulasyon sang health protocol. Ginako man sa opisyal nga ang natabo nga pagtaas sang kaso sang COVID-19, ang makabi nga makaalarma ilabi na kon ini ang magapadayon. Ginkumpirmar man ni Lorenzana nga ginhimo nga direktiba ni DOH Secretary Francisco Duque sa mga ospital nga pataasan ang ila sini bed capacity halin sa 20% padulong sa 35% bilang kabahin man sang pagpanghanda. Ang atong kapanguna nga balita international, balita sa sports, showbiz, balita espesyal kag iban pa sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Liwat sakay Tantananan! Bia Jonathan. Bia Alonso. Bia Alonso. Bia Jonathan, good morning. Kumusta na ka mo dra? Okay lang guro, akit daw wala pa sa naka. Yes. Okay man siguro si Babe. Si Babe ulit to. Babe, oh.
si Mrs. niya, ano? Si Mary Joy? Mary Jane man to. Hindi Mary Joy. Lain to yung guro, kasi sa lumihan to yung si Mary Jane. Joke! No, kasi makabata lang alang. Joke lang Sige. Good morning lang kay Babe. Teka. Sa Babe ni Bia Jonathan. Raymart Estares. Si Noel Amar mustak ng weather. Di problema ang weather sa atin. Weather lang. Siyempre, kainit. Weather, very good ang weather. Kainit. Nga ako na wala ka gina-focus. Ako daw kagwapa si mga way ka gina-focus. Para hindi lang ako mabuyagan. Kay kabudlay, mabuyagan ko. Wala kaghabok-habok ang mga kalawasan. Kung mag-birthday ko, do kabudlay. Bago lang kabot. Bago lang kabot si Bia, Jonathan. Makadto ka di karon Jonathan, sa akon. Makadugay ba after sini daw malakat ko. Muto makad kay basta mo ta ko ano ambal siya next Dorel sige lang. Nga ano man. Kay Kwanzati nag-order ko to siya sang munyo. Ang yabla gina libod. Perfect. Kami gani kisa si Mama ga-order sang ano ya sang Chamada. Hindi. Uding. Hindi. Nang Uling. Hindi, dali lang bala patapos ang bradanay. Paano? Budbod. Budbod. Yes. Budbod yan dito mo na to sa tanay. Hindi mayara sa DSB kakadto to siya. Kay ga-deliver to siya pudding, tapos magbalik di siya, mabakal siya ibaligya yati. Okay. Very initiator. Very seller. Yung initiative sa nibla, so pero ano siya, initiator. Nonoy Andan, good morning man. Din ka na to man. Dahil na pangita ko pa Kay Lito Dayap. Hindi kay Rodelia Trinidad Cruzito. Gamonitor from La Carlota City. Kay Rodita Trinidad Cruzito. Yes. Fred Harloyan, dira sa may Dublin, Ireland. Rosalina Arellano Espadero, good morning man. Lito Dayap. Good morning. Kay Sir Jan Chong, good morning ha. Sang task force kasanag. Kay Ma'am Cathy, good morning dira sa inyo. Good morning, Maninoy Jan. Emmy Esmeralda Dolido. Randy Havaliana. Di ka na, sige go. Kay, ano niyang baliran? Nakatin na, ano Ganay kami nakita kung sila ni Randy, nga dog ba si Gani. Minadulaan Panawagan na katinlo nga dog si pangita sa tag-iya. May collar siya. Sige, okay na. Standby tanay Okay. Sa aton mga dugang nga mga balita. Straight Barangay Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:34. Sa detalye sa Balita International, balik na sa pagpangbakuna sang AstraZeneca ang pila ka mapungsod sa Europe matapos may go signal na gikan sa mga EU regulators kag sang World Health Organization. Madumduman ginpauntat ang paggamit sang AstraZeneca vaccines matapos may pila ka mga nabakunahan sa Venezuela kag Indonesia ang naka-eksperyensya sang blood clot matapos nakabaton sang nasambit nga bakuna. Sunod sa European Medicines Agency, safe kag effective ang nasambit man nga bakuna. Sa atong balita sa patag sang pagnegosyo, ginbakal sang pamilya C ang stocks sang major shareholders sang To Go Group Incorporated nga Chelsea Logistics and Infrastructure Holdings Corporation nga ginapadagiahan sang Davao-based businessman nga si Dennis Uy. Sa atong Lunes, una na badatian ang report angon sa pagbaligya sang Chelsea sang kabugusan nga shares sa To Go nga amo ang nagapanguna nga logistics provider para makaganagan sa ila kaperdihan kapag kabayad sa nagatako nila nga utang. Ginbakal sang SM Investment Corporation ang shares sa 8.50 o kung 8 pesos and 50 centavos o kung naglambot sa 20.9 billion pesos. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo nga 48 pesos kag 50 centimos, Singapore dollar 36 pesos kag 14 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 25 centimos. Sa ato naman nga Balita Entertainment, ginbalikan sa ABS-CBN Film Restoration ng mga multi-awarded films nga ginsulat ni Ricky Lee bilang selebrasyon sa iya sinika adlawan kahapon Marso 19. Ginstream ang 14 sinika mga films kaangay isang separada,
Himala, nagsimula sa puso, minsan lang kita iibigin, patayin sa sindak si Barbara kag iban pa. Nagpasalamat naman si Lee sa ginhimo sa ahensya kay ginpasalamatan man ang mga direktor nga nakaupod niya sa nasambit nga mga trabaho. Ano isa ka filman nagsimula sa puso? Nagsimula sa puso. Hindi na siya magmula sa puso. Nagsimula sa puso. Tilay nun talang ya. Di kami amad batihan ko nga kanta Al- muna. Magmula sa puso. Ti kanta mo na yan, tiariya film niya. Diba siya muna siya? Ah, sige. Muna siya. Sa balita naman sa patag sa sports, ginaprubahan sa Philippine Sports Commission ang delegation list para sa Southeast Asian Games. Sa pihak ang ginahulat pa ang approval sa Interagency Task Force para makabalik sila sa training. Sunod kay PSA Commissioner kag 31st SEA Games Chef de Mission nga si Ramon Fernandez, gilayon ginaprubahan sa ang national lineup agud makapreparar na pa ang Pinoy athletes. Natala naman nga makabaton sang allowances para sa training ang mga atleta gikan sa nagkalain-lain nga riyon nga miyembro sang national team. Balita espesyal! Alright! Wala na. Alright lang. Alright lang. Dali lang action ida na. Kaya suliton ko lang ni Bala ining ko ano. Kay Randy ni Bala. Kay nakakita sila sang ido nga may collar. May ngalan pa. Charlie ang ngalan sa collar. Color brown. So basi kung may nadulaan dira ido, ara sa kay Randy Havillana. Cropper Rescue Mansilingan. Gapamati gid subong. Cropper Rescue Mansilingan. Good morning dira sa inyo. So basi may nadulaan ni ido ha. Ako guro kun ako ni do kada malunta nga tapusa da action din kay kadtong ko tanay. Yeah, oo, grabe. Siyempre, ay kay iba talaga ang jogging. Gani man no. So basi may ara da na kadtuin nyo lang da sa kay Randy Havillana sa Cropper Rescue sa Mansilingan. Yes. Liza Blas, good morning man. Sige, action din. Yes. Nadumduma ko lang ni Bala ang kita ko ng minsan lang kita ibigin. Sino na gani ka, no? Ga bida, ako madumdum. Hindi na ko ka pelikula man na siya. Oo. Say mo na yung chimpo. Di way mo ko nagalantaw yung muna ya. Minsan lang Kung yung- kita iibigin. Kanta gali. Oo. Ay, gusto ko yung magkanta. Galiagin mo, no? Gin-segue ko lang. Minsan lang. Kaya basi masend sila stars. Kita. Ano ko duet. Mamahalin. Melody ko. Hindi ko na Ang pagmamahal sa'yo'y walang hangganan. Good morning kay Attorney Doug Pandan. kahit na Kahit ang minsan ay magpakailanman. Tama na. Siya, oo. Sige. Attorney Doug Pandan ko no, wala mo siya. Torne, morning da, Torne. Gapamati siya radyo, tapos tanaw pag isa sa cellphone, hambal niya. Kagwapa gid ko no sang bata ni Ems Aboso. Ay, Do ba? Pamilin ko, pre. Hindi lang inyo, yaw. Daw kamo na lang ganda na yaw, yaw. Siyempre, sino pa may madayaw kundi nananda. Di ba? Dapat may basi may masenda 9 days to go na lang bla birthday. Basi may maluod. Maluoy, mga mo. Ano gusto nyo makanta ko? Masaot ko? Ano man? Maluoy, mga kamuay. Padala nyo lang dahil sa akong Gcash. Lunes Santo pa nangadaan. Si Mara Santa pa na. Gani? Pinitin siya pa na. Hindi nyo magpapapinitin siya. Muna. Oo, gabaton mo lang ko da. Basi gusto nyo da. Oo. Kay Jeanette Delino, good morning dara sa imo, Jeanette. Andre Polanco, good morning. Yes, Ma'am Annie Raffles po ito. Edwin Pineda, araman na. Yeah, hi sir. Oo. Sige. Si Ma'am Annie Raffles nag-send sa 50 stars. Thank you so much. Okay. Advance happy birthday gali sa tita ko, Tita Russell Pantaras. Happy birthday for tomorrow. Okay. Uy, nag-send pagid 100 stars si Ma'am Annie. So 150 na. Annie Raffles. Oo. Sa Thank you Okinawa, so Japan. much. Yes. Thank you. Arigato. Gozaimasu. Perfect. Yes, Prime. O si... Good morning, Prime. Si Nil, ni realista, oh. Sure na to ang alimango halin kay Kap para gid kay Sir Boy kag sa mga sutil kuno nga mga lalaki sang ARB. Hala, Sino sutil. na? Sino na? Halin kay Kap Tihada sa Himamailan. Hambali mama, sure na to kuno alimango kay Kap. Di na sa nga barangay si Kap. Sa
Basta sa'yo mamaylan, asa Asay nga barangay, mamaylan. no? Oh, Ito na to nalipat sa- ko. Madali dabi comment. Dali Hindi ko pa po kayo eh. Good morning, Anay, sa kay ABC President Ed Preguas, ang Isabela, Banwas ang Isabela. Good morning sa Imukat. Yes, good Huwag na morning. sila yakwan niya, huwag na sila kasagya. Ha? Huwag na sila kasag. Ano na daylay? Ano na daylay? Sige taga, ano chimpa? Ano na daylay? Kuha na dang ilay ang mga katubo. Sa Tuoy, Barangay Tuoy. Tuoy. Barangay Tuoy, Himabalan. Kaptihada, good morning and thank you in Yes. advance. Tuoy. Na-pressure na lang mo thank you in advance. Tuoy. Para kaya sa Tuoy. tuoy bla. Nya ang iyang ang walk bala ni Kwani sino gani ni ang Rabia. Rabia. Oo. Ang iyang lakat pagkatawag naman nga halabira. Anong halabira ma? Halabira. Do kalabira ba? Kay Nel ni realista good morning dra ah. Yes, Nakan- idol ko si Nel ni realista ya. Nakanta ka man kay nami tingog mo ya busboy. Ang nano mo. Buyag. Tata ya may bayan ni. Ano, amo rin gano'n, yung buligi ko bala. Kaya para mga race funds daw. Wow, race funds. May 9 days pa bala. Sa dason niya. Mangita ta duet, gid nga duet bala. Oo. O si ka na ganyan chimpo ya. Joni was the girl who lives next door. Yeah. Joni, please say you wait for me. Jimmy. Ay, Jimmy, gali. Saving all my kisses just for you. Nalipat ako na. Forever true. Kung may ara, da mag-send 200 stars. Butangin nyo kung ano gusto nyo nga kanta. Kay kantahan ta ka mo! Perfect! Or pwede man pagin nyo na lang direkta sa Gcash. Okay, dito No, kay kalawag-lawag si Ma'am Vanessa, nag-send niya tag 200 stars. Gani. Namiyan sa liga, Debbie Gibson, to iya mo, mga namian. Ano saan nung kanta ni Dibe? If I were an only child, I will be... Hindi ka kabalo, ay. Baby, we've got nothing to lose. Basta mo na sa. Ay, nung Jimson Gerhin, good morning. Kamusta lang ko kay amigo Dennis, may kuya, ang kay Tita Ams. Gapamati ka sila ni Tita Sonia, good morning. Sa Salamat, Cebu na? kid. Ha? Sa Cebu, hindi. Sa Cebu man. Ang gatampa na. Taga diri lang. Tanigin Bisaya kung taga Cebu siya. Tita sige. Sonia, good morning. Salamat nung Jimson. Aha. Sige diri na tawa. Sige. Kito puro na lang ni kanta-kanta niya. Sige ah. Diri na action boy na diriga, di ba na istoryanta na to. Tumbal mo lang masulod ka na lang sa ref. Oo. Are si Annie Raffles, so kung padala 50k na. Oo. Nagdugang man sa 100, oh. Mo na gani 150 na lapit na lang. Oh my gosh. Another 50 na lang, ma'am. You can request any song mo grabe. Di kalon ka din. Any songs. Sige, go. Amo na action boy. Ang next dira, di ba? Amo na to mga ano ka, ang electric pan mo butang sa bintana. Nan. Ang next direction boy, ano ko no nang jutayon mo lang kaon kung gabi. Aha. Oo. Diyo tayo naman kaon. Oo, Okay. kaya para good. doon hindi ka mag ano daw hindi. Kan notice ka nga kung busog ka daw, hindi ka man katulog mayo. Oo. Pero daw natuyo ka pero daw hindi ka makatulog mayo. Kay daw hindi ka kaliso-liso, kay kabugat sa tiyan mo mo liso-liso. Ano na ako no action boy, makabawas na ako no sa heat nga gina-produce ang aton nga metabolism. Okay. So tiyang do ka ginot kita. Not kay wala ka, siguro nga kuan sa nadaga katabo nga way ginagaling ang pagkaon mo bala kay tulog ka mo. Way ginagrind bala. Amo na. So do ka init guro mo tumo na guro. Amo na. May scientific basis ng imo boy. Thanks Doc Kasi Boy. palagpat ng imo. Thanks Doc Boy na lang gani. Doc Boy. Gusto mo Doc Boy yun. Siling ni Alex, niya Ben Abe for 200 stars. Padala na ito. Padala na, Alex, yan. ano, gawin ako yung Nagkanta ka danay. Then the two of us. Wala na danay. Padala, kayo tanawin Padala na tanawon. Kompleto ko ginaya. Ang next direction boy, magamit sang nipis lang nga bedsheet kag Bedsheet, ulunan. correct, oo. Oo, kasi Amo sino ko ganti sa imo mga comforter mo pahigad na anay. Oo. Sabi man ni summer. Oo. No ka. Pero may ara balala tawo action boy like ako. Bisan ano ka ginuot ka pang habol kay Kuya Action Boy. Ay gali. One Ako- fact about me. Sulita. Kaya ko bisan ako katugnaw. Wala ka panghabol. Nano na. Tapos mo pangarumbot. Tapos nga brief. Tapos sa malon mo nga patchat mo irko kay do katugna. Ay dalahigon mo ko imo. No, amo na bala Action Sabi ara Boy. na gani yang ganda ra ger. Kon ganda ra pag fan niya. Oo. Do mga parehas bala sa mga pre-menopausal ni Em. Good morning, ma!
Good morning! Amo na siya. Basi Ang mas... pabuto, ng pakdol. Hindi kayo mag-text na siya. Ay, nano ka imo yung mana. Manimo ya, idin man eh. Hindi mo. Puli, lagi pakdol. Wala siya kapang Ah, siya pakdol. pakdol. Wala siya Siya physically. Ay, istorya niya lang ka action boy, pero tago sa puso ang imo. Sininga mo. Why si Mami Ems gaya ng mga ang batasan ba sa mga nanay wala nga mapinoy nga. Karon, tayada. Wala. Wala ikaw kaagi action boy. Ay nakagi ya. Ama mo na na. Sige, mata. Meron mo nga daw iya gini sa mga Pinoy ang mga parents mo nga Oo. kuan ng bala ng Actually, tayada. do Pinoy nga nanay. No, Pinoy particular nga na. karon. Karon ka lang ha. Karon ka lang ha. Do wala ikaw nakaagi kay Ems Aboso action boy. Pasalamat na lang. Do tayada alam. Na wala physical touch. Correct? Ito na namin panayag daw sa jam lang. Anya karon sa jagid ta karon. Sadya kita karon. Amo na gani Pinoy sa tanan nga Pinoy sadya. Sadya gid yung Pinoy. Sadya gini kay wala ta kwarta. Bisa wala kwarta sadya gyapon. Sadya gini karon kung kulangon ning pagkaon. Sadya lang yung tanan. Kulang ganin pagkaon sa Sadya gini karon na mo na di ba sadya tanan. Dakpan kami ni karon. Sadya gini mo. Sadya na lang tanan. Way tabuga sadya. Sadya. Ang Pinoy sadya lang yung action boy no. Grabe gid. At least amo na saya. Ay hindi ang Pinoy, ang Ilonggo. Ang Ilonggo. Ang Ilonggo. Oo, yes. Ang Ilonggo sadya. Dasun mo pangitaon ta ng mga pamatasan blas ang Ilonggo. Mga dumo sadyahan. Ilonggo abi kontra Cebuano. Sige. Dasun pangitaon ta ng action boy nan. Mayari pa kita nga sa tanan nga sitwasyon malain man or maayo sadya gid yung mga Ilonggo. Sadya, Ilonggo. May inaway sadyahan na gid ta karon. Sadyahan na gid ta karon. Na amo na siya action boy. Wala kwarta sadya gini kay wala ta kwarta. Mayara may ma-attend ka attend ka sample kasal di ba may pinpin. Ala sadya gini karon kay wala ta kwarta. Sadya lang yung yapon. Pero going back sa aton sininga balita special action boy, syempre para presko yung pagtulog. Presko man nga bayo imo suksokon, hindi kay magsigi ka. Basi mo tulog ko naka-sweater kada iya Oo, tapos doon ka naka-forma ka. Pero ang isa action boy na nano ko bala kay si Chris Aquino bala hambali nga forma ka gid nga do ka nami gid sa mapang tulog mo. Abi syempre kay kung may emergency bala like may sunog, may linog, kahuluya, o kalaw ay sang bayo ko pagwaya, oo. Magagabasi kung ano tsura ko dahil pagwa ko. Oh, the true. Hindi namin pag nakaganyan kayo, siyempre, ilis ko kaya basi magdamgo kung magsugat anay ta kung di nakailis ko yan. Oh, gani, di ba no? Kasi magdamgo sa Gaya at ang least bayo. bugo mo. Amo na yung mga palaligban ni action boy ni Chris Aquino. Pero ka-notice ka nga sa mga pelikula amo na natingalahan ko sa pelikula mo. Inang kung mga eksena ganit na nga ng mga bagong bugtaw. Nga daw nakagwapa sila daw Gani, woke up like this, Oo, no? nga muna nga Doon daw ka- nga kung tanawon mo gani kung ordinaryo nga mabugtaw ka daw kinayag ka gani. Ito pare subong bala actually wala ko bugtaw. Gani daw mo na yung mga tsura bala nga tingala na yung mga sa pelikula. Actually, hindi no? siya pagtulog ko nimo. Pagtulog na gani, Nagdiretso lang ko di kay daw late nakakaina. Sa bagong mo. So, ano pag idayan kung nga dugay ka na ng bugtaw. Ha? Kung dugay ka na nakabugtaw bla Gani no or Ina bagong bugtaw bla na. hindi mapapatami dugay ka bugtaw basta hindi ako kamata. Ang tsura mo na sumong bagong bugtaw na. Oh, Ano bagong pag bugtaw. tsura man kung di ka Oh kabugtaw. my gosh. Ang hindi ka bugtaw guro ako lulbaan na guro. Do ka himos ang tulog. Hambali Miss Nonsky sa Energy Fans Club Best TikTok Dance. Ay ano Magpa-contest ambot lang Sige, if we miss. We miss. No. Lado ko na. Intro ko. Charot lang. Ang next... Ako gid minta ko. Ay, lutan-lutan na lang mo yung action mo. Mandam ka. Gin-training ka naman na action Dorel. Sige, gida. Aray, madagaan mo. Muna siya. Ang next action boy, aray pinakabongga man. Para presko ang tulog mo. Sa imo kwarto. Wala labot nga ang imo nga electric fan ara sa may bintana. Ang kurtina mo connection boy bason mo. Ay gile. Oo. Kay para ati syempre di ba kurtina maghangin do ka bugnaw. Kabongga mabinaho. Mabinaho ni. Oh yala, perfect. Dennis Richard Tiboro sent 45 stars. Purti si Dennis. Duya man ta sa imo Dennis ba? Taningin si Quinta. Taningin si Quinta mo na lang dance. Ano na dance man? Sige. Why pa ka si SM ko nandun tong TikTok. Wala pa ko na. Para Basta sa- mo na action boy, pas on may mo cortina.
Para ang huyop sang hangin, sakto lang man. Sige din sa. Kwanta ni bala ining mga stars. Uy! ni? Dali lang! Gatal-gatal sa challenge? Ha? Ano? Gatal-gatal sa challenge. 1K premyo. Uy, ala! Anong gatal-gatal sa man? Amo na chat news. Gatal-gatal sa challenge. 1K premyo. Gatal sa tal sa challenge. Ano na guro ng... Talk? Oo, ng music na guro ay. Wala na ko ka-update sina. Tanawan tang mechanics para sa taga Energy Fans Club. Uy, sa Energy ala. Fans Club. Bongga, install lang kamo daan sa inyo maka-TikTokan. Si Dennis, gani ko naman install na. Oo, amo nang balya, be. Ano nasang man, gatal. Rio, be, pamatiyan ta na ya. Amo niyo. Okay. Amo niyo. Ay, tisagad ko na. Kuya ka. Gatal sa amo na gali. Nan. Sige, tapuson na nabigay mo sige. practice ko danay. Sige. Kina. sige. Okay na. So, mga arat ta, ha? Energy Fans Club. Yes. Parar ka mo da. Sige, Gatal sa challenge. 1K premyo, best TikTok dance ko no. Oh my G. Para sa taga Energy Fans Club lang. Oo. Lucky ba ano? Tanan? Hindi mo nang lucky da mo. No. Oo, pwede Basta mo na siya. Basing madaog da ka mo naman ni Dorel nga duwa, no? Hindi ka mo mag-intra na, ha? Kala, ikaw gidya. Hindi ka na intra. Hindi, sila yung gusto nila intra, kuya. Tikay galing ang balimis noon na sa Energy Fans Club. Di, Para ano mo ba kami da? da. Pati Ma'am Van, ha? Si Ma'am Van, mintra giniya. Yes, si Ma'am Van mintra niya. My G. Si Ma'am Van, Paano, mintra. paano ito ipadala siyang 1K? Sige lang bala, ako na bahala, ya. Sige. Yung magbalik din siya sa Pilipinas, eh. Dali Sige, tipunon talang. Kaya kabalo ko si Miss Nona, damo pa ni siya damo pa ni siya mga challenges. Press Dennis, ha? Pabalanos lang nga dana, may ara kita nga gatal sa challenge. TikTok dance. Sa Energy Fans Club. Sige. Mabutalan tada sang kuana sa ano gani parang ng mechanics. Okay? Yes. Action boy, good morning nanay. Kay Kagawad Monico Prudente kag Ma'am Mercy dira sa barangay nano nga. Thank you so much. Yeah. And of course sa utod ni Ma'am ani Kagawad Prudente di na to na nalipat naman ko kay di na to man. Si Tatay Eddie Pertikapisan kuno aga pa ng hugas. Dira sa may Ponce. Sige, okay. Ta pagidya cheerdan si Dennis na. Diyan natin si gatal challenge ana ha. Sige. Tapos ay ang ibanda nga nagkuwanda ipang-accept na. Damo ga apply gali. Perti kay stick to sila no? Ala hindi tagali ka intra kay kita ang judge. Ay gali ka. Si Boy, si Jan, si Eden, si Doral, kag si Brian. Uy, hala. Mga judges galita. Oo. Oo, hindi tayo mag-intrada na. No? Makuha ka na special number lang kamo da. Charot lang. Good morning, Regent Tan Villalon. Nakita ka nga na Fans Club na kay stricto sila magbaton do sang yes, may mga requirements. Kita ko to gabi mo niya Qualifications. Nag-apply si Kuan nga mabalik. Masulod sa Energy Fans Club sila ni Dennis niya man kutonta nang babaw. Namin yung babaw mo didribla. Oo. Sport floor guro yung babaw. Nakutontong babo. Sige mo kutonta na ipaprubahan na kung okay. Sige. Standby lang sina, no? Mga ka-aksyon, happy weekend everyone! Salamat sa inyo pagpupod sa aton diri sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Standby na sa Aksyon hotline. May kaupon news Aksyon Art tayo hupon. Ang inyo naman din nga news team. Aksyon Eden Abos. Kag-Aksyon Boy Duran, una sa Balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.